Chin Connection a thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini June ni 10, 2025, tlawngkai ni hnih zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awkmi pawl tla cu Tidim khuapi a inn a cem thlang ruangah mipi an har thawk. CDF Tonzang in ZRA camp an la fel. NCC party in ralhrang hrilawknak ah tel ve dingin an dil. Ralhrang jet fighter kah tlaksak, a mawngtu khal a thi ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Tidim khuapi a inn a cem thlang ruangah mipi an har thawk. Sakai ramṭhen Kali khuapi ihsin Chin ramkulh lam pan ih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl ruangah pehtlaih awknak lamzin pawl an phit thluh ih Fangfai, Siti, Cite, Ngapih le innsang ei inn dangdang khal a cem thluh thlang ruangah hmunram um tualsung mipi pawl cun harsatnak an tong thawk rero zo tiin hmunram um thuthang cun June ni 10 sun ah an sim. Tidim khuapi sung thilri phurhlut ih pumcawmnak tuahtu pakhat cun thuneihnak latu ralhrang council pawl cu a liamcia May ni 20 ihsin June ni 9 sun tiangah mawṭaw 15 tlun hmangin thazaang mipum tam zet thawn Kali le Taingen lamzinpi thlun in Chin ramkulh Tidim khuapi lam panin hmunram an nor tiah kan thei. Tuvek ih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl ruangah ei inn phurhlutnak hrangah a hleice kan hman bikmi Kali le Taingen lamzinpi pawl hman a ngah nawn lo ruangah Fangfai, Siti, Cite, Ngapih telin innsang ei inn a cem cuahconak zarh khat luan a si zo. Zingzan kan ei bikmi Fangfai khal a cem, Siti khal a cem. Tidim khuapi sung ih dawr zuartu pawl hin thilri zuar ding an nei nawn lo tluk rori a si. Tidim le Kali lamzinpi par ih tualsung mipi a tam sawn pawl hi Tidim khuapi ah an ṭhawn aw thluh. Hrekkhat mipi pawl cu Dukhlai lamah an ṭhawn aw ih hrekkhat tualsung mipi pawl cu Khawsat lamah an um. Hmun dang ihsin Tidim khuapi sung ih beunak hawltu pawl hi mipum 1000 hrawng an si. Innsang ei inn pawl a cem cuahco ruangah lo lam suak tirawl kan ei thlang. A hlanah fangfai a ṭha tuk lomi pawl hi dip khat ah Kawlram tangka 120,000 a rak si. Asinain tu ahcun fangfai dip khat ah Kawlram tangka 180,000 ah a man a kai thluh. Cu hmanah duh vek ih lei ding a um lo. Ei inn phurhlutnak a um lo tikah a um sun ziangkim kan ei hluahhlo thlang. Hrekkhat harsa zual deuh pawl cu kawhhran khal in an bawm. Tufang ah Chin ramkulh lam pan ih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl hi Kali le Tidim lamzinpi par ih Khawfi hmuan, Mualpi le Hriangzing kiangkap ih an um vekin cuih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu Chin dothlangnak sualtu pawl in nasa zetin an do ruangah mawṭaw lamzinpi hman a theih hrih lonak a si. Cuih tlunah ralhrang council pawl cun Khaikham khuapi luhnak ih hliakhlainak check gate ihsin Chin ramkulh so dingmi mawṭaw pawl an phihnak a rei thlang ruangah tuamhlawm awknak sivai phurhlutnak, innsang ei inn phurhlutnak tlunah internet line pawl tiang an phit thluh. Tuvekin ralhrang council pawl in pehtlaih awknak lamzinpi pawl an phih thluh ruangah hmunram um tualsung mipi pawl cu lamzin helnak ihsin ei inn an phurhlut ṭheu. Asinain zin ṭhat lo tuk ruangah duh vekin ei inn phurhlut a theih lo tiin Akluai kuai tualsung mi pakhat khal in a sim. Anih cun hramlak lamzin hmangin kan feh ṭheu. Cu hmanah hnangam zetin kan feh ngam lo. Ralhrang theih ding phangin thawmvang nei tuk loin kan feh ṭheu. Ralhrang hmunram an nor hnuah cun cuih lamzin pawl cu kan hmang ngam nawn lo. Tu khalah ruahpi sur in leilung cimnak a thlen ruangah cuih lamzin helnak ihsin kan feh thiam nawn lo, tiah Akluai tualsung mi pakhat cun a sim, tiah Tidim khuapi sung thilri phurhlut ih pumcawmnak tuahtu pakhat cun a sim. Kali le Tidim karlak ih dovawknak ruangah mawṭaw lamzinpi hmang hrih lo dingin dothlangnak sualtu pawlkom pakhat a simi CDF CDMC in cun a liamcia May ni 20 sun ah thusuahnak an rak tuah zo. Chin ramkulh sungah Tidim peng telin Falam, Hakha, Mindat, Thantlang, Matupi, Paletwa, Kanpetlet, Cikha peng ihsin hramlak ah beunak hawl raltlantu hmunram um tualsung mipi minung 15,000 tlun an um ih India ram, Mizoram kulh le China ram lamah beunak hawl raltlantu minung 200,000 tlun an um tiin bomnak petu pawl cun an sim. Chin ramkulh sungah cun Chin dothlangnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in Falam, Mindat, Kanpetlet, Matupi, Tonzang, Cikha, Rihkhawdar, Lailenpi, Cintui, Hnaring, Rihzua, Uibula, Surkhua le Maki Ingnu pawl cu ralhrang council kut sungin an lak theisak zo ih tufang ah anmai kilvennak hnuai ah an ret ṭheh zo. Chin ramkulh Paletwa khuapi le Sami khuapi cu Arakan Army, AA ralkap pawl in ralhrang council kut sungin an la thei zo ih tu ah anmai kilvennak hnuai ah an ret ṭheh zo. Tufang ah Chin ramkulh Hakha, Chin ramkulh Thantlang, Chin ramkulh Khaikham le Chin ramkulh Tidim khuapi lawngah ralhrang council pawl an cangvai thei. Chin ramkulh sungin ralhrang dawi hlo thluh dingah Chin dothlengnak sualtu pawl cun a ranglam in khuapi lak doawknak an fehpi ding thu Chin dothlengnak sualtu pawl cun thusuahnak an tuah fingfing. CDF Tonzang in ZRA camp an la fel. Chin ramkulh Tonzang peng sung ih Mualkawi khua ah CDF Tonzang le Zomi Revolutionary Army, ZRA ihsi ralthuam kai karlak ah nasa zetin doawknak a suak. Kap hnih karlak doawknak ah ZRA ihsi lam ralkap minung pahnih an thih tlunah an umhmun khuarnak khal kan laksak ngah thei a si, tiin CDF Tonzang ralthuam kai pawl cun June ni 10 zinglam ah an nemhnget thu an sim. CDF Tonzang ralthuam kai sung ih thusimnak nei theitu Pu Thang Suam Mung cun June ni 9 sun ah Mualkawi khua ih Zomi Revolutionary Army, ZRA ihsi ralthuam kai pawl ih umhmun khuarnak camp cu Chinland Council sungtel kannih CDF Tonzang ralthuam kai pawl in Zumu Mung Operation hmin in luhcil in kan va do ih kap hnih karlak doawknak nai 1 hrawng a rei hnu ah ZRA ralthuam kai pawl umhmun khuarnak cu felfai zetin kan rak laksak thei. Kap hnih karlak doawknak ah ZRA ralthuam kai minung pahnih kan thenfai thei ih an umhmun khuarnak kan laksak thei tlunah ZRA ralthuam kai pawl hnen ihsin rifle meithal zun li, drone pahnih, motor pakhat, bike pasarih, meisep pakhat, cerek bawm, cerek le a dang thilri laksak ngahmi khal kan nei. Zomi Revolutionary Army, ZRA ralthuam kai pawl cun Chin ramkulh Tonzang khuapi lak doawknak kan fehpi ding, Tonzang khuapi cu kan kut sungah kan ret ding tiin tu le tu rori an rak tlang aupi. A hleice in ZRA ralthuam kai pawl hi Cikha khuapi, Singkel, Mualkawi khua pawl ah umhmun an khuar ih Tonzang khuapi sung khalah ṭum hnih doawknak an rak fehpi zo. Kannih CDF Tonzang ralthuam kai pawl cun a hlan khan ihsin kanmah le kanmah kan humhim awk theinak dingah siseh, a hlan Mualkawi khua ih doawknak ah kan rak lak thei hrih lomi CDF Tonzang ralthuam kai sungin nunnak liamtu minung pali pawl ih ruak kan lak theinak dingah tu vekin Mualkawi khua ih hrambuntu ZRA camp cu luhcil ih kan donak a si. ZRA ralthuam kai pawl umhmun khuarnak luhcil ih kan do hnu, felfai zet ih ZRA camp kan lak thei hnu ah vanṭhat thlak zetin kan lak ngahmi CDF Tonzang ralthuam kai sungin nunnak liamtu minung pali pawl ih ruak hi tuihsun June ni 10 sun ah Khristian dan le dun vekin vuiliam kan tum tiin CDF Tonzang ralthuam kai sung ih thusimnak nei theitu Pu Thang Suam Mung cun a sim. Hi thu ah Khonumthung Burmese thuthang hrampi pakhat cun a tlun ih thil thlangmi thu thawn pehpar aw in CDF Tonzang ralthuam kai sung ih thusimnak nei theitu Pu Thang Suam Mung hnenah thufiang fai thei dingah pehtlaihnak kan tuah nain zianghman thuhla theih salmi kan nei nawn lo. CDF Tonzang ralthuam kai pawl ih umhmun khuarnak, Zopinak camp le Lungku camp khal ZRA ralthuam kai pawl cun luhcil in an rak do ṭheu tiah theih a si. CDF Tonzang ralthuam kai pawl hi Chinland Council sungtel ralthuam kai an si ih Chin ramkulh Tonzang peng sungah ukhruainak khal an fehpi rero lai. Zomi Revolutionary Army, ZRA ihsi ralthuam kai pawl hi Chin dothlengnak sualtu pawl in ralhrang council kut sungin Tonzang khuapi an lak thei hlanah ralhrang council pawl thawn hmun khat te ah an rak um tlang tiin Khonumthung Burmese thuthang hrampi pakhat cun an tarlang. NCC party in ralhrang hrilawknak ah tel ve dingin an dil. U Bual Sailo ih hohami New Chinland Congress Party, NCC pawl cun ramkhel party pakhat si ve thei dingin dilngennak an tuah tiah ralhrang council pawl ih neihmi MRTV thuthang cun June ni 9 zanlam ah an phuang. Ralhrang council kut hnuai ih Union Election Commission pawl ih an sim dan vek a si le a liamcia May ni 26 sun ah party pakhat dinsuah ve ding ih dilngennak a tuahtu New Chinland Congress Party, NCC cun party dinsuah theinak a rak sian ihsin thawk ni 30 sungah ramkhel party hmapung ṭinnak dan le dun pasarihnak vekin commission hnenah ramkhel party pakhat si ve dingin dilngennak a rak tuah. Hmapung ṭinnak tuah thei ding ih dilngennak a tuahtu ramkhel party 16 sungah party 14 pawl cu hmapung ṭin theinak sian an si zo ih a dang party pawl cu hmapung ṭin siannak ngah thei dingah kannih ralhrang council kut hnuai ih Union Election Commission pawl in hliakhlainak tuah in a fiangfaimi phuansuahnak tuah dingah hmalaknak kan nei rero lai a si. 2025 kum June ni 10 sun tiangah Union Election Commission hnen ih ramkhel party dilngennak a tuahtu pawl kom 27 an um zo ih cuih sungah ramkhel party 17 pawl cu party dinsuah theinak camvo kan pe zo a si tiin ralhrang council kut hnuai ih Union Election Commission lam cun an sim. Thuneihnak latu ralhrang council pawl in tui 2025 kum December thla ih an tuah tummi party tinkim general hrilawknak ah hin Chin ramkulh aiawh in New Chinland Congress Party, NCC, Zomi National Party le Khumi National Party pawl in ralhrang council pawl ih tuah dingmi Myanmar hrilawknak ah zuam ve ding dilngennak an rak tuah zo. Tufang ah New Chinland Congress Party, NCC hotu U Bual Sailo cu pehtlaihnak kan tuah rero lai. Ziangvek thinlung thawn ralhrang hrilawknak ah a tel tum ti le thuhla dangdang pawl sut dingah zinzoinak kan tuah rero lai a si, tiin Chin World Media cun anmai social media Facebook cahmai parah an tarlang. Ralhrang jet fighter an kah tlaksak a mawngtu khal a thi. Sakai ram Ṭhenpali peng sungah dothlengnak sualtu pawl in ralhrang council pawl ih mawhnak nei lo tualsung mipi par ih bomb thlaknak ih an hmanmi raldonak vanzam jet fighter pakhat an kah tlaksak ih a mawngtu khal a thi, tiin People Liberation Army, PLA ralthuam kaisuan hotu Ku Zaw Htet cun a sim. Anih cun ralhrang council pawl in bomb thlaknak ih an hmanmi jet fighter hi Kandaw palik kem dovawknak ah raldonak vanzam thawn bomb rak thlak bawmtu a si. Cuih ralhrang raldonak vanzam cu Pale peng khua pakhat ih phungki tlawng kiangah tlako kan rak kap puak ngah. Hi ralhrang jet fighter hi 2025 kum tuihsun June ni 10 zanlam nai 12 le minit 30 hrawngah puai nga meithal thawn kan kah thlaksakmi a si. Ralhrang jet fighter kan kah thlaknak hmunram ah cun a kuai par tlumi vanzam mawngtu ih khummi lukhum khal kan hmu, luvun lawng tangmi khal kan hmu. A fiang zetmi cu hi ralhrang jet fighter mawngtu pawl cu an nung khuasuak lo nasa timi a fiang. Raldonak vanzam tlami meisa kang ihsin a puak ih a suakmi thilri le minung taksa pawl zoh tikah hi ralhrang raldonak vanzam mawngtu cu a thi rori a si tiin kan nemhnget thei. Ralhrang vanzam kan kah thlaknak hmunram cu kilhimnak ruah ruangah kan rel fiang ngam hrih lo a si, tiin People Liberation Army, PLA ralthuam kaisuan hotu Ku Zaw Htet cun a sim. Tada-U vanzam ṭumnak ihsin a hong kaitu a pathumnak ralhrang jet fighter pakhat cu kan ih dothlengnak sualtu PLA ralthuam kai pawl in kan rak kap ngah. A nazi ih van ṭuat tikah zanlam nai 12 le minit 20 a si lo le minit 30 hrawngah a si. Ralhrang raldonak vanzam kan kah thlaknak hmunram hi ralhrang council pawl ih hmun khuarnak Kandawng kem lak dovawknak a sosan zetnak hmunram a si. Tufang ah ralhrang council pawl ih umhmun khuarnak khal a zaten kan kulhbet thluh zo ruangah a rei hlanah ralhrang council kut sungin kem khal kan la thei ko ding. Tufang ah kap hnih karlak ah nasa zetin dovawknak a suak rero lai. June ni 10 tuihzing hi ralhrang council pawl cun an kem an sun lonak dingah raldonak vanzam thawn nasa tukin bomb thlak an bawm aw, tiah PLA ralthuam kai sung ih ṭuanvo neitu lam cun Mizzima thuthang ah an sim. Ralhrang raldonak vanzam jet fighter kan kah thlaknak hmunram cu nasa zetin meisa a kang ruangah le ralhrang council pawl in lungruh zetin raldonak vanzam an thlah bet thei sal ruangah hi ralhrang vanzam kan kah thlaknak hmunram ihsin hmun dang deuh ah kan ṭhawn aw lawk, tiah Pale peng PDF ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Pale peng ralhrang council pawl ih umhmun khuarnak Kandawng palik kem cu People Liberation Army, PLA ih hohanak in ṭangkhawm mipi ralkap pawl in tui June thla tawk ihsin kem lak dovawknak an rak fehpi ih tuihsun June ni 10 sun tiangah kap hnih karlak ih dovawknak a sosan tuk ruangah ralhrang council pawl cun an umhmun khuarnak an sun lonak dingah raldonak vanzam khal an hmang zet, tiin hmunram um thuthang cun an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.